Ano ang English ng labis? Too much. Sakto, sakto. Ano ang English ng samyo? Sangyup. Samyo. Never mind. Sayop. Crazy. You. Sayo. Sa? Samyo. Samyup mina. Same. Sayop. I don't care. Sayop. Tagalog na? Oh. Samyo? Oh. Kamatay, thank you. Sayop. Someone you love. Sayop. Smell. Ha? Spell this. Smell. Kapita pitagan. Kapita pitagan. Pas? Kapita pitagan. Kuan, kapita, pitagan is attractive. Sa to? Playing field. Sayop. Barangay captain. Wala. Corona ball. Sakto. Sa? Sakto. Sige kasi. Honorable. Kapita, pitagan? Yes. Okay. Pag-iisang dibdib. 1, 2, 3, Loving 4, someone. 5. Sayop. One heart. Sayop. Confidence mo kayo. 1, Wedding. 2. Sakto. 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 Kabobog gidala ha. Next. Mo man kadala makana bobo. Nining tao ka kadala biya karoy. Next. Lagda. Bo. Sayop. Question mark. Sayop. Signature. Sayop. Sakto bitaw. Kayo ha. Next. Kalinga. Never mind. Sayop. Kalinga. Enjoy. Sayop. Rest and peace. Wala. Sayop. Care. Sakto. Oh. Kuha ano oh. Next. Piitan. Itan. Yaw. Inipit. Sayop. Biglat. Sayop. Piitan. Simmer. Simmer. Cage. Sayop. Sakto, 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 sakto. Sakto ng cage. Ay, kan Next. Ikoble. Sa? Ikubag. Ikoble. Refer. Sayop. Hole digger. Hole digger. Ikuble. Ikale. Sayop. Ikuble. Ikuble ang kwaderno. Sayop. Close. Sayop. Open. Sayop palagi ka. Ikalami. Sayop. Open. Sayop. Next page. Sayop. Conceal. Sakto. Binag. Conceal or hide. nagkuha niya. Gitukanan mo sa titing. Wala. Sayod na kipagana Gatoon. Alam. Squared. Gatoon. Kanel. Biyag di katubag. Pangkat. Cut. Division. Sayop. Daming pusa. Sayop. Group. Sakto. Next. Nawa. Nawa. Oh. Nawa. Maka ba siya nawa? Di human ampo. Nawa. Amen. Sakto. Sayop. Blessings. Isa. Blessings. Sayop. Nawa ko ikaw ay akin. Totoo sa aking paningin. Lake. Sayop. Lawa to. Lawa to. Nawa to. Gun. Sayop. Nawa. Nawa kateng. Sayop. Sayop. Amang liso mo yan sila ko. Sayop. Sayop. One. Gun. Nawa. Nawa. Wala. Sayop. Hopeful thoughts. Oh. Lagsana lagi yung tao. Next. Lain pangkuan. Bubong. Winika. Winika. Dialogue. Sayop. Speech. Sayop. Niwika. Winika. Winika. Reading. Sayop. Winnie language. Sayop. Mama ba? Ha? Tongue twister. Sayop. I can tell her about you. Lobo. Sayop. Speech. Sayop. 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 Say. Said or told. Next. Sa pantaha. Panluma na gigayron. Sa pantaha. Sa port. Sayop. Sa pantawa makikita mo ang kapaligiran. Sayop. Never say goodbye. Sayop. Yung puro magkanta na yung mo ano? Sa pantaha. Sa pantaha. Sayop. Sayop na si Ranje. Huwag mo kayo tumag-tumag, ye. Fantasy.
Sayop. Kana, assumption. Assumption. Sapat. Sa matay ng... Sige, sapat. Sapat? 2, 3, Contented. 4. Sakto. Next. Salapi. Money. Wah, sakto. Gagawin. Next. Narito. There is! Sayop. I'm here! Sakto. Here I am! Next. Huwad. Phil. Sayop. Transfer to another! Huwad. Ikaw. Excellent! Sayop. Huwad na. Greatness! Sayop. Huwad. Huwaran. Respected. Sayop. Kapin. Sayop. Imposter. Lai, impostor. Lai, impostor. baka na bang... Buwan. Next. Iya, bo? Wangis. Ala, wangis. Si Titing na wangis. Sayop. Bigay kayo, bro. Wangis. Insect! Gangis. Gangis. Gangis dito. Gangis to. Face. Ala, sayop. Never mind. Ay, langis man to. Smiling face. Sayop. Subscribe! Sayop. Oil! So, langis to. Look alike. Sayop. Look for appearance. Kawangis. Kawangis mo ay baboy. Sige. You look like a pig. Next. Agham. Okay! 1, Go! 2, 3, 4, 5. Agham. 1. Igam! Sayop. Agham. Ice cream. Sayop. Corn beef! Ala. A deep loaf! Ham! Agham burger! Hamburger! Agham. 555! Agham. Sayop. Letter! Hala siya. Ito sayop. Science! Sakto. Isa rin mo nga bata mo sa una. Next. Sulatroniko. My writings! Sayop. Gagawa sa? Sulatroniko. Handwriting! Sayop. Yeah! Signature. Sayop. Handkerchief! Sayop. Klaro na lang sa'yo. Ito sila? Sulatroniko. Author? Sayop. Paprint? Sayop. Editor? Kapit na. Sayop. Ay! Na. Director? Email. Ang tawa lang. Sulat? Sulatroniko. Next. Kaagaw. Ay! Kaagaw! Shit. Kaagaw? Boy. Kasip! Sayop. Kaagaw? Oh. James! Sakto. Next. Kaagaw! Bisaya ba kaagaw? Next. Anluwagi. Nga. Abalit mo Titing. Ang luwagi. Spoon! Sayop. Wide enough! Aluwag kayo. Sayop kayo yun. Golden microphone! Sayop. I need space! Sayop. Kung sa ting? Serving spoon! Sayop. Inay! Anluwagi. Unlimited. Sayop. Carpenter. Next. Salipaw-paw. Ha? Salipaw-paw. Mario. Try hard, copycat! Supalpal! Grusuper. Sayop. Butterfly. Sayop. No hair. Salipaw-paw. Slapping minion. Minion ko na Sayop. Minion ko na. Tarsier. Sayop. Growth of ball. Sayop. Mamang katago ko ni burger ni Usa. Sayop. Balik na, balik na. Balik na. Airplane. Welcome kaya ang ingon. Next. Durungawan. Ha? Durungawan. Window? Mamang na Sakto. Ha? Sakto. Window. Sakto. Sinabi. Window. Yo, dulungawan. Dungawan walo. Dulungawan mo tayo upi na. Sakto lagi. Dili. Dungungaw ka sa Ah. bintana. Dungawan. Window. Dili ka mo. Kalinaw. Ha? Kalinaw. Peace. Sakto. Yawa ka mo. Paginom na kalinaw niya, pis. Ay, nan, sakto. Pis ya, pis ya, pis. Isda? Oh, ay. Sayop ka, isda ko rin mo.
Ako! Ako! Kaya. Next. Ay, sakto si Bubong. Sakto si Bubong. Peace! Sakto si Bubong. Peace! Kabubong kay Peace! Hoy, Kabubong! sayop! Ang kadukyo kay Usaman. Peace. Hoy, Sis. ang kalinaw. Hoy, O, mo kani one piece. Usa ka bag paper, usa ka buo. kalinaw. Kalinaw. Sayop. Peace. Sayop. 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 Kalinaw. Kalinaw? Peace. Sayop. Not so balud. Sayop. Smooth. Sayop. Sleeping! Kay Peace kayo lang di ka. Sayop. Sayop. Noiseless. Sayop. Peace or tranquility. Next. Dalisay. Cardo! To. Tre. Hard tree! Sayop. Dalisay. Dalisay. Maripuno. Batang lawin! Mighty. No, siguro pula ito. Pula ito. Clear? Sayop. Smooth. Sayop. Handsome. Mike, ikaw. Handsome. Aizen. Sayop. Aggressive. Sayop. Dalisay. Hoy, ipambalik. Nagipangkuha ninyo, no? Mama na nagkuha naman mo. Mayong. Ay, naman kuha. Kalaban. Masinsinan. Sayop. Otro na. Answer. Pure. Dalisay. Puso. Next. Gunita. Panapana. Waiter. Sayop. Celebration! Sayop. Remember. Sayop. Ha? Sayop. Mawala kay celebration sa'yo, Beto. Sayop. Remember me! Sayop. Remembered. Sayop. Memories. Remembered. Sakto. Mao naman, Rod. Sakto. Remembered. Ha, lahi ng remembered o remembered. Do you remember? Word man. Sayop ka. Sayop. Peace! Sakto. Peace! Kabubong kay Peace! Hoy, Kabubong! sayop. Ang kadukyo kay Usaman. Peace. Hoy. Sis.